Oh no. Halo teman-teman kucing meong, selamat datang di channel kucing meong ya teman-teman. Inilah momen kucing oren ketika dia lagi sendirian. Sepertinya dia sedang menikmati membersihkan tubuhnya. Kucing oren ini ada-ada aja ya, menggemaskan sekali ya teman-teman. Oke deh, kita ikutin keseruan dan kelucuan kucing-kucing meong ini ya teman-teman.